Staðrengt. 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 Gler. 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 Framtíð. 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 Halda. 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 Munur. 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 Tilraun. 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 Menga. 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 Pop. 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 Lest. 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 Dýrmætur. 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 Staðrengt. Staðrengt. Gler. Gler. Framtíð. Framtíð. Halda. Halda. Munur. Munur. Tilraun. Tilraun. Menga. Menga. Pop. Pop. Lest. Lest. Dýrmætur. Dýrmætur. Hefðbundin. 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 Renum. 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 Skrifstofa. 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 Hugur. Hugur. Hugur.
Hugur. Skemmtilega. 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 Byrðast. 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 Setning. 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 Spilla. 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 Leið. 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 Dýrst. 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 Hefðbundin. Hefðbundin. Renum. Renum. Skrifstofa. Skrifstofa. Hugur. Hugur. Skemmtilega. Skemmtilega. Byrðast. Byrðast. Setning. Setning. Spilla. Spilla. Leið. Leið. Dýrst. Dýrst. Veltu. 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 Keira. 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 Bjarla. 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 Mínus. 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 Vekkur. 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 Vissulega. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Æðislegt. Æðislegt.
Æðislegt. Æðislegt. Hjarta. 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 Einhverstaðar. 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 Veltu. Veltu. Keyra. Keyra. Bjarla. Bjarla. Mínus. Mínus. Vekkur. Vekkur. Vissulega. Vissulega. Í gegnum. Í gegnum. Æðislegt. Æðislegt. Hjarta. Hjarta. Einhverstaðar. Einhverstaðar. Rigning. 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 Bekkjarfélagi. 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 Tré. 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 Suðurhluta. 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 Cross. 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 Fortjald. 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 Frelsi. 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 Orka. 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 Flugvöllur. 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 Vinnustaður. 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 Rigning. Rigning. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Tré.
tré. Suðurhluta. Suðurhluta. Kross. Kross. Fortjald. Fortjald. Frelsi. Frelsi. Orka. Orka. Flugvöllur. Flugvöllur. Vinnustaður. Vinnustaður. Leiða. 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 Píramída. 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 Mataræði. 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 Verða. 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 Ómögulegt. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Erfitt. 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 Samúð. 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 Klíantur. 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 Verkfall. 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 Leiða. Leiða. Píramída. Píramída. Mataræði. Mataræði. Verða. Verða. Ómögulegt. Ómögulegt. Skammast sín. Skammast sín. Erfitt. Erfitt. Samúð. Samúð. Klíantur. Klíantur. Verkfall. Verkfall.
Inni. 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 Fjársjóður. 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 Fagna. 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 Milljónir. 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 Hörmung. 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 Strax. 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 Fyrirgefa. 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 Byssu. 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 Allin. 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 Dómari. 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 Inni. Inni. Fjársjóður. Fjársjóður. Fagna. Fagna. Milljónir. Milljónir. Hörmung. Hörmung. Strax. Strax. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Byssu. Byssu. Allin. Allin. Dómari. Dómari. Hreyfing. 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 Orsök. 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 Reynsla. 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 Venta. Venta. Venta.
Venta. Aðgerð. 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 Flytjanlegur. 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 Stela. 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 Diva. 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 Leiðtogafundi. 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 Hægur. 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 Hreyfing. Hreyfing. Orsök. Orsök. Reynsla. Reynsla. Venta. Venta. Aðgerð. Aðgerð. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Stela. Stela. Dífa. Dífa. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Hægur. Hægur. Kór. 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 Herra. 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 Pennavinur. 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 Mið. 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 Bjóða. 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 Borgarstjóri. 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 Klárt. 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 Brána. Brána.
Brána. Brána. Tungumál. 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 Undra. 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 Kór. Kór. Herra. Herra. Pennavinur. Pennavinur. Mið. Mið. Bjóða. Bjóða. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Klárt. Klárt. Brána. Brána. Tungumál. Tungumál. Undra. Undra. Ennþá. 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 Hitastig. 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 Gleðinlegur. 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 Blása. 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 Skýstla. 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 Niðurstaða. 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 Reglulega. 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 Stríð. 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 Mótmæla. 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 Tökkling. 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 Ennþá. Ennþá. Hitastig. Hitastig. Gleðinlegur.
Gleðinlegur. Blása. Blása. Skýrsla. Skýrsla. Niðurstaða. Niðurstaða. Reglulega. Reglulega. Stríð. Stríð. Mótmæla. Mótmæla. Tukkling. Tukkling. Þóta. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Meðaltal. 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 Dýfa. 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 Einmana. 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 Röð. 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 Festi. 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 Leifa. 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 Strönd. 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 Heiðarlegur. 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 Þóta. Þóta. Átta sig á. Átta sig á. Meðaltal. Meðaltal. Dýfa. Dýfa. Einmana. Einmana. Röð. Röð. Festi. Festi. Leifa. Leifa. Strönd. Strönd. Heiðarlegur. Heiðarlegur.
Flugvél. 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 Borð. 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 Heila. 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 Leikhús. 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 Frjósum. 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 Hraði. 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 Ryðja. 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 Vaskur. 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 Öfund. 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 Skrýmsli. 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 Flugvél. Flugvél. Borð. Borð. Heila. Heila. Leikhús. Leikhús. Frjósum. Frjósum. Hraði. Hraði. Ryðja. Ryðja. Vaskur. Vaskur. Öfund. Öfund. Skrýmsli. Skrýmsli. Sími. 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 Banka. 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 Bagari. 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 Skoðun. Skoðun. Skoðun.
Skoðun. Hraður. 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 Míla. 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 Handrit. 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 Jarðskjálfti. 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 Kerfi. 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 Mannfjöldi. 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 Sími. Sími. Banka. Banka. Bakari. Bakari. Skoðun. Skoðun. Hraður. Hraður. Míla. Míla. Handrit. Handrit. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Kerfi. Kerfi. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Sal. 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 Flug. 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 Vel. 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 Flucht. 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 I uppnámi. I uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Útsýni. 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 Grár. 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 Hált. Hált.
Hált. Hált. Vetur. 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 Eigandi. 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 Sal. Sal. Flug. Flug. Vel. Vel. Flucht. Flucht. I uppnámi. I uppnámi. Útsýni. Útsýni. Grár. Grár. Hált. Hált. Vetur. Vetur. Eigandi. Eigandi. Hæll. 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 Kvöldmatur. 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 Byggir. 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 Átt. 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 Gangstétt. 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 Námskeið. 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 Byrja. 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 Tilgangur. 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 Björt. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hæll. Hæll. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Byggir.
Byggir. Átt. Átt. Gangstétt. Gangstétt. Námskeið. Námskeið. Byrja. Byrja. Tilgangur. Tilgangur. Björt. Björt. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Fána. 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 Sjúklingur. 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 Demantur. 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 Lágt. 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 Hoppa. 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 Vestur. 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 Elskaðir. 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 Jarða. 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 Bundin. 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 Meðal. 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 Fána. Fána. Sjúklingur. Sjúklingur. Demantur. Demantur. Lágt. Lágt. Hoppa. Hoppa. Vestur. Vestur. Elskaðir. Elskaðir. Jarða. Jarða. Bundin. Bundin. Meðal. Meðal.
Raflaða. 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 Uppgötva. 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 Meðlimur. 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 Kjúklingur. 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 Hestur. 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 Dagatal. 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 Stöng. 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 Hlut. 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 Fylgja. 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 Fara. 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 Raflaða. Raflaða. Uppgötva. Uppgötva. Meðlimur. Meðlimur. Kjúklingur. Kjúklingur. Hestur. Hestur. Dagatal. Dagatal. Stöng. Stöng. Hlut. Hlut. Fylgja. Fylgja. Fara. Fara. Þakk. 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 Svipað. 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 Múrsteinn. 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 Bókasafn. Bókasafn. Bókasafn.
Bókasafn. Guð. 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 Heimurinn. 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 Meðan. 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 Biðja. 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 Hátíð. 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 Píanóleikari. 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 Þakk. Þakk. Svipað. Svipað. Múrsteinn. Múrsteinn. Bókasafn. Bókasafn. Guð. Guð. Heimurinn. Heimurinn. Meðan. Meðan. Biðja. Biðja. Hátíð. Hátíð. Píanóleikari. Píanóleikari. Núverandi. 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 Kenna. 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 Klassískur. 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 Armur. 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 Reiðufé. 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 Efni. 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 Fylla. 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 Svan. Svan.
Svan. Svan. Álfur. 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 Ýttu á. Ýttu á. Núverandi. Núverandi. Kenna. Kenna. Klassískur. Klassískur. Armur. Armur. Reiðufé. Reiðufé. Efni. Efni. Fylla. Fylla. Svan. Svan. Álfur. Álfur. Íttu á. Íttu á. Léttvæg. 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 Bátur. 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 Turn. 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 Samskipti. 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 Framkvæma. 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 Almennt. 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 Skin. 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 Skipun. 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 Trommer. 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 Leiðari. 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 Léttvæg. Léttvæg. Bátur. Bátur. Turn.
Turn. Samskipti. Samskipti. Framkvæma. Framkvæma. Almennt. Almennt. Skin. Skin. Skipun. Skipun. Trommur. Trommur. Leiðari. Leiðari. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Athöfn. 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 Þakka. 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 Útskýra. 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 Kostnaður. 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 Bragð. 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 Ráðgáta. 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 Gera. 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 Góðgerðarstarf. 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 Forn. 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 Annað hvort. Annað hvort. Athöfn. Athöfn. Þakka. Þakka. Útskýra. Útskýra. Kostnaður. Kostnaður. Bragð. Bragð. Ráðgáta. Ráðgáta. Gera. Gera. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Forn. Forn.
Avenue. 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 Draugur. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Tefja. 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 Rödd. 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 Búast. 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 Óhreint. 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 Norður. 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 Tímaritið. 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 Sent. Sent. Avenue. Avenue. Draugur. Draugur. Benda til. Benda til. Tefja. Tefja. Rödd. Rödd. Búast. Búast. Óhreint. Óhreint. Norður. Norður. Tímaritið. Tímaritið. Þjálfari. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Fótbolti. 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 Framleiða. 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 Kex. Kex. Kex.
Kex. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Bleikur. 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 Veski. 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 Hækka. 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 Stöð. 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 Þjálfari. Þjálfari. Halda áfram. Halda áfram. Fótbolti. Fótbolti. Framleiða. Framleiða. Kex. Kex. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Bleikur. Bleikur. Veski. Veski. Hækka. Hækka. Stöð. Stöð. Skipstjóri. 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 Skyndilega. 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 Síðan. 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 Keppni. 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 Jörð. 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 Hvergi. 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 Hlutfall. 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 Kröku. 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 Enda. Enda.
Enda. Enda. Því. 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 Skipstjóri. Skipstjóri. Skyndilega. Skyndilega. Síðan. Síðan. Keppni. Keppni. Jörð. Jörð. Hvergi. Hvergi. Hlutfall. Hlutfall. Kröku. Kröku. Enda. Enda. Því. Því. Aðskilja. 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 Aðdáandi. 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 Stutt. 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 Dalur. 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 Sérstniðin. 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 Stigi. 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 Fangelsi. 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 Flugfélag. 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 Skáldskapur. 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 Athuga. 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 Aðskilja. Aðskilja. Aðdáandi. Aðdáandi. Stutt. Stutt. Dalur. Dalur. Sérstniðin.
Sjastniðin. Stigi. Stigi. Fangelsi. Fangelsi. Flugfélag. Flugfélag. Skáldskapur. Skáldskapur. Athuga. Athuga. Frekar. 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 Blindur. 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 Sofandi. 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 Beita. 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 Höfuðborg. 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 Mála. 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 Ljótt. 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 Vandræði. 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 Póstkort. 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 Lögfræðingur. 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 Frekar. Frekar. Blindur. Blindur. Sofandi. Sofandi. Beita. Beita. Höfuðborg. Höfuðborg. Mála. Mála. Ljótt. Ljótt. Vandræði. Vandræði. Póstkort. Póstkort. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Erlendis. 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 Erlendis.
Sérstakt. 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 Aska. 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 Styttu. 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 Alvöru. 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 Átak. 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 Lúa. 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 Alltaf. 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 Sjó. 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 Fitu. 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 Erlendis. Erlendis. Sérstakt. Sérstakt. Aska. Aska. Styttu. Styttu. Alvöru. Alvöru. Átak. Átak. Lúa. Lúa. Alltaf. Alltaf. Sjó. Sjó. Fitu. Fitu. Ytri. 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 Pita. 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 Endurvinna. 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 Fjórðungur. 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 Ákveða. Ákveða. Ákveða.
Ákveða. Vináttu. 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 Silfur. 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 Meða. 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 Sauðfé. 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 Árstíð. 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 Ytri. Ytri. Bíta. Bíta. Endurvinna. Endurvinna. Fjórðungur. Fjórðungur. Ákveða. Ákveða. Vináttu. Vináttu. Silfur. Silfur. Meða. Meða. Sauðfé. Sauðfé. Árstíð. Árstíð. Nema. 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 Þreyttur. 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 Aftur. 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 Sannarlega. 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 Kaffihús. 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 Baka. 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 Fest. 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 Önd. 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 Sterkan. Sterkan.
Sterkan. Sterkan. Hverfa. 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 Nema. Nema. Þreyttur. Þreyttur. Aftur. Aftur. Sannarlega. Sannarlega. Kaffihús. Kaffihús. Baka. Baka. Fest. Fest. Önd. Önd. Sterkan. Sterkan. Hverfa. Hverfa. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Þjófur. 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 Ljúga. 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 Brenna. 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 Þögn. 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 Mistakast. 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 Hilsa. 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 Þó. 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 Breiður. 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 Brut. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Þjófur. Þjófur. Ljúga. Ljúga. Brenna. Brenna. Þögn.
Þögn. Mistakast. Mistakast. Hilsa. Hilsa. Þó. Þó. Breiður. Breiður. Brútt. Brútt. Flóð. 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 Auka. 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 Borga. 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 Vísindaleg. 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 Grínisti. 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 Hrópa. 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 Hringrás. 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 Studio. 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 Setningu. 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 Rólegur. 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 Flóð. Flóð. Auka. Auka. Borga. Borga. Vísindaleg. Vísindaleg. Grínisti. Grínisti. Hrópa. Hrópa. Hringrás. Hringrás. Stúdíó. Stúdíó. Setningu. Setningu. Rólegur. Rólegur. Frí. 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 Frí.
Kosið. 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 Olusk. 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 Vöxtur. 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 Ita. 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 Endurnotkun. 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 Keisari. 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 Lána. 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 Tome. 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 Spegil. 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 Frí. Frí. Gosið. Gosið. Olusk. Olusk. Vöxtur. Vöxtur. Ita. Ita. Endurnotkun. Endurnotkun. Keisari. Keisari. Lána. Lána. Dómi. Dómi. Spegill. Spegill. Hótel. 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 Öld. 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 Fjarlægð. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn.
Í staðinn. Sæti. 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 Vinna. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Svæði. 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 Umferð. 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 Hótel. Hótel. Öld. Öld. Fjarlægð. Fjarlægð. Nú þegar. Nú þegar. Í staðinn. Í staðinn. Sæti. Sæti. Vinna. Vinna. Skiftast á. Skiftast á. Svæði. Svæði. Umferð. Umferð. Veðurfar. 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 Gras. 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 Þunglindi. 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 Ummönnun. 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 Telja. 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 Fatlara. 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 Titill. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir.
Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Mynd. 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 Veðurfar. Veðurfar. Gras. Gras. Þunglindi. Þunglindi. Berg. Berg. Umönnun. Umönnun. Telja. Telja. Fallara. Fallara. Titill. Titill. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Mynd. Mynd. Flugmaður. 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 Gjöf. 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 Heppni. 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 Haf. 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 Eyðileggja. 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 Bambus. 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 Alþjóðlegt. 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 Þungur. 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 Andaðu. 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 Tegund. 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 Flugmaður. Flugmaður. Gjöf. Gjöf. Heppni. Heppni. Haf. Haf. Eyðileggja.
Eyðileggja. Bambus. Bambus. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Þungur. Þungur. Andaðu. Andaðu. Tegund. Tegund. Sjálfstæði. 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 Belti. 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 Máttur. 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 Tónlistarmaður. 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 Skemmtun. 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 Lyfta. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Heiðursmaður. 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 Til. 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 Sjálfstæði. Sjálfstæði. Belti. Belti. Máttur. Máttur. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Skemmtun. Skemmtun. Lyfta. Lyfta. Ein leið. Ein leið. Hér að neðan. Hér að neðan. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Til. Til. Vegna. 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 Vegna.
manna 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 mikið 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 bankaðu á bankaðu á bankaðu á bankaðu á skrifborð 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 útlendingur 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 samfélag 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 prósent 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 tól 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 ræðu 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 vegna vegna manna manna mikið mikið bankaðu á bankaðu á skrifborð skrifborð útlendingur útlendingur samfélag samfélag prósent prósent tól tól ræðu ræðu menning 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 Östur. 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 Ski. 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 Saga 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 snjallt snjallt snjallt
Snjallt. Stíl. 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 Ótrúlegt. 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 Umslag. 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 Gröf. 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 Neita. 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 Menning. Menning. Austur. Austur. Ský. Ský. Saga. Saga. Snjallt. Snjallt. Stíl. Stíl. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Umslag. Umslag. Gröf. Gröf. Neita. Neita. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Þótt. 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 Keðja. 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 Heil. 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 Sigura. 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 Skíði. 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 Uppspretta. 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 Varla. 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 Ráðleggja. Ráðleggja.
Ráðleggja. Ráðleggja. KM. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Þótt. Þótt. Keðja. Keðja. Heil. Heil. Segura. Segura. Skíði. Skíði. Uppspretta. Uppspretta. Varla. Varla. Ráðleggja. Ráðleggja. KM. KM. Formi. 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 Frábær. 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 Baðherbergi. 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 Busta. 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 Gráðugur. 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 Tækni. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Skipulag. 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 Ís. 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 Einfalt. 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 Formi. Formi. Frábær. Frábær. Baðherbergi. Baðherbergi. Busta. Busta. Gráðugur.
Gráðugur. Tækni. Tækni. Fyrir utan. Fyrir utan. Skipulag. Skipulag. Ís. Ís. Einfalt. Einfalt. Vista. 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 Mæla. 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 Áhrif. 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 Blautur. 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 Myndarlegur. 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 Stormur. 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 Ríkisborgari. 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 Uppskeru. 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 Hvorki. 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 Metra. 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 Vista. Vista. Mæla. Mæla. Áhrif. Áhrif. Blautur. Blautur. Myndarlegur. Myndarlegur. Stormur. Stormur. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Uppskeru. Uppskeru. Hvorki. Hvorki. Metra. Metra. Á. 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 Á.
Hliðið. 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 Veggfóður. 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 Heiðarleiki. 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 Hjálm. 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 Fullkomin. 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 Svindla. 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 Fáir. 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 Langt. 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 Tapa. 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 Au. Au. Hliðið. Hliðið. Veggfóður. Veggfóður. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Hjálm. Hjálm. Fullkomin. Fullkomin. Svindla. Svindla. Fáir. Fáir. Langt. Langt. Tapa. Tapa. Rust. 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 Leðtogi. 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 Slys. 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 Trúa. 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 Skófur. Skófur. Skófur.
Skófur. Kennari. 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 Vængur. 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 Ásamt. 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 Visku. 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 Vindur. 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 Rust. Rust. Leiðtogi. Leiðtogi. Slys. Slys. Trúa. Trúa. Skófur. Skófur. Kennari. Kennari. Vængur. Vængur. Ásamt. Ásamt. Visku. Visku. Vindur. Vindur.